Dêrsimdeyiz. Reyna vaza, sima koyt ra amê mesela, he. Ma Dêrsim ra ameymi. He. Dêrsim ra ameymi. Namê dewa sima çik a? Namê dewa ma Zazaw. Heya. Dewa Zazun vanê. Dewa Zazun. Heya. Ser o yazılıyor. Sima Zazakî qesey kenê? Ma Zazakî qesey kenîmî. Ma, domanê ma zonenê da Zazakî? Domanê ma zonenê ama tornê ma anlamîş kenê, nêşkînê veng kirê. Fransa dirê. Fransa dirê, ya. Ha, çêna mi, lacê mi ra, ez ê ma Biraz da Gelgeç köyü diyorlar, bilmiyorum. He. Esas öyle bir köy var mı yok mu bilmiyorum. Tu Zazakî zonena apo, Zazakî zonena? Heya. Heya. Qesey kena ama. He. Baba Düzgün lacê Ana Yemiş vatên ke, sinorê hêgunê sima hana bellî yo. Bêrên hêgunê xo rê wayîrên bikirên. He. Baba Düzgün hîn vatên. Hên vatên, he. Yanî sinir hata ta yeno. Vatêne siniro hêgunê sima hana bellî yo, ma bêrên hêgunê xo ra wayîrên bikirên. Wayîrên bikirên, he. Lacê Ana Yemişî. Ya. Baba Düzgün. Namê dewa ma çi bî uca de ya? Ay, aşîr, sima kamcî aşîre re? Gel, gel. Şêx Mehmedî mi. Şêx Mehmedî mi? Aşîrete Şêx Mehmedî mi. Pîrê sima kamî? Pîrê ma jî Baba Mansur, ocaxê Baba Mansur. Bak, Düzgün ayrı. O pîr o. Mansur Hoca. He. Mansur Hoca. Namê dewa sima çik bî, onca rayra var. İşte, îta, Dimilî vanê. Yanî Zaza vanê. Son dewê Zaza estê naza? Îta de xo rê di dew estê Zaza. Di dew estê, ma? Ju dewa ma, ju na. Na jî, na dew jî akrabê ma yê kulî. Akrabê, he. Hurda ney mezrayî, dew zî nîyê. He. Son